Papa, ya lege ta wo hanane ko. Géej tamaate rek mooy sama secret. Nga ne? Maa la wax li. Kon nag géeji réew mi, ñam leen li ma ñam. Ak géej tamaate mooy li wóor. Papa, yow caalit rek. Xa do xa mare me ɲaani ya Mohamed Sissoko. Koran biren programme. Koran bire programme ŋa hayni waxati su tenen kota ŋa. A ga ri ni xa dangani QTV. Tenengen kota ŋa, mexen tummu, katta mexen ɲeru. Ngegin tage xannenga, or yaxarin siru ɲangeninga. Yeli sane jalango liɲonganda. Alla da yogo wara kane soro ɲanda ŋara no ŋani me. Assalamu alaikum, mare mu soninko, o da soninka lemu su kuɲi, sere su ga terinkandini an go hayini xa, o wa an kuɲini QTV, a do sere su go terinkana dimanche su ga ni Q Radio 103.3, o wa xa su kuɲini, xa na mahamu nanti Koran biren programme ɲani, xa do xa mare me ɲana yere lenki hadi, kebe ga ni Mohamed Sissoko. Nda su kuɲi ti toxondi jamu ŋa, nda xa su kuɲi ŋa tini xa su da xa kuɲinde ɲani, ne lendo xeeri gabe. Inshallah, koy danginte ke o do soro benu ga ɲere ku ɲani Yankuba Sinira a do kebe ga ni Yuba Jawara. O ga digamu kebe kamma ke ɲani fitna a ga hibe bonondini Soninkara. Kebe o ga da nanti crisis be ga Soninkara, kebe ga ni kas gajaŋe kebe ga Soninkara, a ga hibe bonondini Soninkara, a do o ga n xawo tawunu moxo be, o na kacca me naxa, o na katu hinu gemundini o duru naxa. Kendi, mare mu lenki hadi, o da sere tana kita studio noxondi, kebe ga ni o haba Yunus Silla, kebe ga ni CEO Yunus English School. Lenki o ga kaccana hibe kamma ke ɲani xaraŋe naxa be ga yi, a do fitna a ga hibe bonondini xaraŋen karaŋa. Kendi mare mu o da xa su kuɲi o wa tini xa su da xa na wari xa na bisimilla. Sasa o na ri killen kini kebe ga ni o haba Yunus Silla, o na ti an do soninkon su na me kuɲi, an na bisimilla, Mister Yunus Silla. Ok. Soninkara ŋa xa su kuɲini, na wutu gelli lemine ŋa ma xirse ŋa. Awa, nke a ni n toxo ni Yunus Silla. N ga ra xa dangani lenki, a na wona me dema na me fahamu dunan pinundi. Yo, ke ɲani li me ŋa, ŋa xa su kuɲini, gelli kato ma koyna. Awa, xasum bisimilla. Inshallah, mare mu, xa do haba mugu, Yunus Silla, o rini roti kacca ŋa, o na tirindina Yunus Silla me ga ni sere be, soro ŋa muku Yunus Silla, Yunus Silla. Yogonu hada wari, yogonu da mugu. Kende o na tirindi Yunus Silla ga ni sere be, ken bire o na ri roti a ga ti break ŋa o na sagerini. Bari n paba o na ti o da n bisimilla. Watini an na wari an ga da waxatin kini o yere, nanti o nan kacca ke hi kamma kebe ga ni xaraŋe a ga da naxa be riti, naxa be ga da yi. A do fitina ŋa hibe bonondini xaraŋe ŋa. Kendi n paba o nan tirindi i hana ŋa, o ga ti Yunus Silla. Wala an na profile ne a kinoy, an ke ɲimme ga ni kebe Yunus Silla, koni Yunus Silla, Yunus Silla giri minna, sare minna, xoro minna, adamani ɲa duna noxondi maga kiɲene ke sigire a ga xaran kompen sigindini. Wala watini an na bismillah, who is Yunus Silla? N bakka debi lemme a yi ga tini Kumbija. Kumbija a na base taxe ɲa di. An ga na giri base na li Mansajankunda, a na n telenŋo katta Fatoto. An ga na dangi Nasiru School ke ita, an ga na daga tante ŋa. Awa, Naweki Power Station ke ga noqu be, ken kille an daga na Kumbija. N sare no ɲa yi, nan xorono. Awa, an ga ni soninke be yi, a heti nanti na, o ga tini be nda soninkan bana hani. Awa, nda sagandun dabari ya, na goliyun dabari, na tippun dabari. Awa, na wallun do tangiyun dabari. Awa, na Qur'anan xara, na risalanun do lawolnun do saninun xara. Awa, ken palle nan tere, nan daga ti Ghananu, a do Nigerianu. Na li dangi, nan daga ti, awa, London, mana ti United Kingdom. N tere nden din kiɲa ma Hong Kong, na li dangi, na li Europe ni France, Germany, Belgium, Holland. Awa, n daga ti United States. Awa, ni ke Yunus wa, min ga ille na gilli United States, na 2002 ke di, na li sabati Gambia yere. Yo, n ke ya ni, ke ɲa ni profile deppe ŋa, n ga lawa hibe konna xada. O ga na ti Yunus Silla, o tini Yunus Silla, a bo kan kacce di, Yunus Silla habani koy, a saranun ni koy? Ok, n ke habani Sirikondin Silla, ken ni xaralen, ken ni xaranmoxo ɲa yi, a ga soron xaranŋundini, awa dinan killen ŋa. Awa, n ke ni lellagare ɲa yi, ɲa ni madin paba su lellagare ŋa. N paba da ka yaxarin bane a kita. So, i da lengabu kita. Yo, kuncu ho lagare ni n ke ya yi. N ke n sare halle, ken da ɲi madin paba su xasowa. Awa, n paba ni xaranŋundana ɲa yi. Lawatini n bada ma wari, a na yi madin paba ga taxuni ga masala ŋa, gonda n pay masala ŋa moxo be. Awa, n paba ke na i xaranŋunden bane ta, a do xara lemmo ŋa me yi, a do arsala gumun xawa me yi, ma Laxdar gumu. N ke yimme be ga ni, n kilun ta da yi, nanti n ŋuyu ke mumandi, n di n paba taxu nan kacca kundu a ga heto n da daga xaraya. So ke n pajun ni xaranŋunde ɲa yi, a do gelli xabila ke, n ke leminaxun bira ya ni xabila ke xirsen ŋa. So i ga na ri xabila ke hin kaccano. So nan katu bakka kake di, awa n paba maxa nan daga hari yala debendi. Ma xanda here ɲa ɲa, xo ba hay taxunu gallaxen banŋe ɲa, telenŋonte ŋa gallaxe ke xa kan. An danginte su, hari araban kotanu benu ga heti xaran kota yi. An ga na i dangini ta, a di he an daga na minna. Gelli daga yimme ga nta maxa, a na ti li sahandin cere. So, lagarun ŋa kita mangana jiran xolle ɲa haga jinŋa. Na ɲa xo yogo an da n xiri koran kamma, nan ta na jilliti. Yo kita an da ji ke wara maxa, maxa i da n xeya. Kende an da tundo nan ta an pawani marana. Exactly. So, an ga na bogu keta, an na ji ke joxu na sediti awa ɲakken palle, lemine tana na daga wutu. Yo gelli xa hilli xa ga na ke ho hana ga na bogu. Ken xa na xusa xirindi nanti hey kati tan nalli. Ke bane na katu bakka. Xa nan katu bakka ken kadi no. A xote xote ɲa. Ken xote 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 ɲa ni because ke canci sunta ken. Inshallah. Yeah. Ok, ken ɲa ni o haba Yunus Silla, sasa o ga hibe ɲa na o na daga ti break ŋa, o ga ti tuwawu ŋa. Lenki a fayda o ga n xa soro benu kita, ken ɲa ni o haba Yunus Silla a do sere tana ya bari o ga n ta toxon konno. Alla ga na kita, a ga na ri ken bire o na do soninkon koyi, mais a ga ma katurin lenki ha koyere, inshallah mo daga taw na kaccan dabari. Kebe ga ni xaranŋen do naburi mundiyen karanŋa. Ken ni inshallah mara mu soninko, o n daga ti kebe ga ni music break, a o ga ti tuwawu mure ɲa yi, o na do koyi, ken ɲa ni jaabi duwa, o na ti arna kafari suge be ga ni tuwawu. Ken di o na daga ti ken suge, o na sagere ni, o n da giri break ke, inshallah. Xa na maxa mungu nanti koran biren programme ɲa ni, xa do xa mare me ɲa na yere lenki kebe ga ni Mohamed Sisso, a do haba kebe ga ni Yunus Silla. O n daga ti ken suge, o na sagere ni, inshallah. Ŋa telle xaran, telle sanga, tuwano nanga ba, kinta bana. Ŋa telle xaran, telle ya ala, tuwano nanga ba, kinta bana. Ndole bende nge mugille, ndo xara alama nge mugille, ndo talibe nge. Silla horo maxa ɲamante. Morindo kundo maɲame ɲaxo. Morindo sabaru jimme jaxondo Xaybara jaxo. Maɲame gedi kitaben kamma xara nan cage na noxon xatu nan kura kamma. Kangen xalibe masire ɲegena. Goden xalibe maguɲa girem masire ɲegena. Morindo sobe jegena mangarembe. Dena do batu kirisun kori kunin abada abada abada. Ntele xara ntele sanga tuwano nanga ba kintabana. Maremu, ke ɲa hay ke ŋa jaabi du a ti kammo a ti xaralenmu, i da o xaralenmen gemi, kebe an ga da nanti xibe ga xarana a do kebe ga telle sanga i nta bana. Kendo na xaraŋe ɲa kamma, soben kamma. Inshallah. N paba. Naam. O da tu nanti an history noxondi. An ga junŋa xaraŋe be dabani, ke ɲa ni maysinu ŋa do Qur'ana xaraŋe ŋa, an paba yimme maxa bori xaranmoxo ɲa ni. Bari lenki, o da wari nanti an bogu, an da ho kita. An sagerini, an da naburen lo xaran konpen siginden ŋa. Bari an ma ro an paba xalle ke me. Kebe ga ni dinan xaraŋe ŋa a do maysinun do kitabun do xoyin dagana. An da ro xaran konpe be ga ti ke ɲa na duna deɲini lenki. Pour an na soron kisi, soron famundi ga katu dina de, duna deɲini moxo be. Wori an ga ti xaraŋe ikra bana ne ke yani. An ga da ho su xara xaraŋe ɲa ni. O na ti an lo ken business noxondi, o na ti an lo xaraŋundi ŋa xibare ŋa. Mani an da motivate. Bori o wa du nanti halle an ma engelen xara. So mani a da ɲa an ga ti e lanta i tawunu kundu ŋa, min na soro ŋari nan xara, min ke me nan xara. Manna ken sabu. Aha, ke liŋi nda siri. Himpo hana ŋa ni ho be, a ga ɲa duna ho ho i ma yogo a na joppa. Awa, ken ga ɲa hari an da yogo do dan ku jamanin di pandanun kita moxo be. An na walla sere bane an gilli hina nanti ha on xa bakati ba wono maxa wono yimmenu kara kita. O Soninkara, awa xo ke ɲaŋo dangani, awa, mantora ho xoteyi. A na yi tubabun xaranŋe, o ga maxa teleŋo ke ŋa. Nke ga bogu nangiri kumbija, n ga bakkano kota be, a ma ɲi maxa nanti tuwaxu su sabatinten ŋa duna yimmen da yimmen di, nan dangi n ga da maysen xaranŋe be dabari. Hoho min surprise duna di, n bakke kumbiya nan dangi ke di. Gelli nga kiɲe Tambacounda. Bawa bire an ku avionu he hina, an terene nan daga ti kille ɲa, an ga honne gollina, an ga honne terena. N daga ti Tambacounda, nan daga ti Kayinu, nan daga Bamako. Kun killi su di n konta walla a na ɲi nga dangini bodanu ku benu i keta, a do security personnel nu benu yi. A na ɲi xaranŋe, n ke ga da kebe xara kun ga kentu. Ama a na n peti nan di n ga da hibe xara n paba Maysike, ma xarallen xaralla ke nimisa di, kempe. Xa n da ga ɲi nan katu ɲaana nanti n xa ni xaranŋa na ɲa yi, minna hota na xara. N ga ɲi America, o ga ɲi Baltimore Community College, awa n da Nigerian ka yigo ŋari, a ga xaranŋa no ŋa ni. A da hibane a koni n da kendi ruyi ma di ɲimme xalle. A ti n da ŋa ni, a ti kun Nigeria sansi nga boguno, Nigerian ka gabe di lemunun deŋe business ɲa xaranŋe. I daga university nu ŋa i ni UK, i daga university nu ŋa Canada, i daga university nu ŋa France, a do United Kingdom, a do United States. A ti xa i ga ri hibe realize ke ɲa ni, nanti hatan binne ŋa na economics n xara ma ga da economic management n xara moxo wo moxo. A ti tibabun jamaane sere nta ŋutu golle ga nanta ni economy manage. Because i nta hatan binne ntu good manager yi. A ti ke da Nigeria yi me economy ke ga maxa siro. Awa, sansi ke maxa i naha, xo i ga da jigi moxo be. A ti kun su hay taxunu in the United States lenki, Alla nta golle kitta ti an ga da kebe xara university ŋa. Awa, Alla nta ken golle su kitta America. A ti yogonu ɲa taxi driver nu ɲa yi. A ti an ga na hon xara, an na ho ɲa xara ŋa hibe ga lawa, an na hana an duna kutiyendi. An ga na an duna kuti moxon tu, a da lemmun duna kuti moxo, a ti xaranŋe su nta hasu ke ŋa. A ti ke ɲa sigi, i su ga kata, katu yillene kata xarallanu ŋa xadi, a na ɲi ga lawa ho kitta hibe di na ɲille ken xarana. A ti kebe hay taxunu kundu, i di i university degree ɲa hay. Yo, xa i ga da kebe xara, a ti koni ke wutu in the United States lenki nanti ke ni ɲa i compagnie manager ŋa. A ti sere nta hari, tubabu nta Afrique tu nanti kulla wa ɲaana manager yi. Ya, a ti a ra nta possible. Yo, kemme ɲanen xa xalle ke, n da ga ɲi, nan katu n duna kutiyen newondini. Hari n da n ke nga taxuni yere lenki sorongo hayini, it's because n ga di n xara moxo ke haraxu wa ni, nangiri kumbijan xara moxo ŋa nan daga conventionally, manati tibabun xara moxo ŋa. A ga na ɲi n ga n toxo ti xara moxo ke be n ga da xara kumbija. Ganci ŋa sere be ga taxuna go hayini lenki kunto n da n payini taxuni. Ken ni tonŋunde. Ok. So, ke ɲa ndi hibe ga di motivate ken ni ke yi, nanti soro ku benu ga taxunu ku office nu di ga gollini. Fana nu ngi hinjana. I ga mobile nu ŋurundini. I ga avion nu ŋurundini. Abadan kilu na ragana mana kumpa so ku yaba. Because nta sere wo sere walla hibe wo ku ga xarame kamma nga walla ken position. Nga ku ŋa la position benu i do ken ta xawa hari honni ni ninne. So, ke ɲa ndi motivate nanti ke ɲa hinnantaxu xoore yi. A na ku ga da kebe su su xara. A ra nta xo o nahana o dunan biraye ke di. Ama a na n peti xadi nanti ku benu ga daga tibabun xannen xara, nanti laxara kota kumbu yine ya kempe. Birenu yi menu ku ɲaana alxiyaman pin xatu nan xoto kuyi. Because an ga na duna hayi lenki, misilime be haqe ga English n xannen mukku, a yan gabonta misilime be haqe ga Arabin xannen mukku. Ken to ŋa. An ga na a hayi xadi, Christian be haqe ga English n xannen mukku, a yan gabonta xanne suyi a ga koni. Jusun xanne. Iya, jusun xanne mukku. Ok, a na ɲi xa, awa Jesus yime, man na ti Isa yime, na ti Hebrew ɲa ni, ma jusu ɲa ni. Xa xanne be ga konini English ndi, ga bati moxo be ɲaana di lenki, a nta konini kun su di. So English ɲa xanne yi, a me ma bogu duna di, ever. Is the largest, ke ɲiɲe history ndi, ke duna history ndi. Alla ga do ku Gambia gemundi ke ŋa nanto ku jamaane ke terene ti ken xanne yi. An xa wo xa no naxanen siti ken di, o xa do hombogu ken di, o ga katunu o hinun terana ti hibe yi. O gollen po hana, hana, hana nga n xawa hibe lenki kota ke. Anyway, ke yani motivation nga sado nga daga na o gollen po hana nga ni hibe. Ke andi motivate nanti o n xawa ho a xaranga, a na yo xa ga na bogu noqu be o heti xaran balinu yi. Nan an ga da hoho su xara. An jamaane ke ga da xanne be raga nanti officiel xanne ne an ga ma ken tu, an ne xaranbali ɲa. Ken ni sasa o nan da ti ken ŋa. Ken ni bori waxati ŋa kitene nanti harisa. Soninkara wa kitene. Bori o ga tawo yere, o tawo soninko ɲa da, o ma tawo sere tana da. That's right. O tawo soninko ɲa da, a do kubenu ga soninkan xanne mugu. Ken ni o no diga mun dengini katto yimme no ay. That's right. Gabe wati ni. Engelen xaranŋe ŋa, an ga na an lemmen londi no ŋa, an daga an lemmen ɲa bonondi. An daga koyi duna yi. An daga duna koyi. An lemmen ga na xara engelen xaranŋe ŋa, a sikkan kane. An ta marene. Kesu wa konno. An na fam. An lemmen ga na daga tibawon xaranŋe ŋa, an ta hakanna Alla. Kesu wa konni. Ken ni, an ke i ga kubenu konno nanti karanŋe kebe ga ni engelen xaranŋe ŋa na condemn ti ken ŋa. An ke na sima kun su ni sahaba ɲa yi ba? Sahaba he. A ga moxo be yi, sere hano benu ga daga xarallanu ŋa, i mungunu xaranŋe ɲimme yimme ga ni hibe. O soninkan debu ku di na wutu gelli gara wali ya Gambi Sara, na naga tay Kularinu, awa Allunxarenu, Demba Kundanu, Sabinu, ku wa ni debi xoron ŋa. Leminan banen ta kundi, hibe ga ma, i ga ma kitten saha, ba ŋa na rono xaranŋen da bire, registration ken i na huwa saha nan kitten di, nanti xoy da londi xaranŋundi. Ay gonda yaxare i da surondi xaranŋundi. Xa dagano lenki an ni tirindi, hibe ga la letran sahana arabin xannen di. Ma hibe ga la Qur'ana ke wure tu nan da arabin xannen di. Maybe 2%. A na sere xa sunta kun debu yi, i ga ma a rondi o arabin xarallanu kuyi. Mati basunu ni rondino, a sere sere ɲa ni, na lemunu ku rondino. Xa an ga na sere ndengene xaralla ŋa hina, an xa first of all, an na agenda yogo a ɲa maxa. Nanti ke ni ke yi, o hay ke dabari ni ke yi, a ni du dabari katta ke yi. Ok, xa ke ta daga yimme ke ga ni ti hari dina ke be yi. A na soro Qur'an ta Al-Qur'an an xaranŋa, mi ra nta translate nan da. Ken ni kanu ho xore ay. Ok, an ŋo soro ŋa la lenki, o ha diga mun soninkan xanne ya, because o no, o soninka duru walla wa tonŋun konno me da, a na yi o nta me jaragini. Nke ga digamu benu konno radio nun di, a do ku talbison kanu di, xanne tana sere ŋa na ri ken ko, a na soninkon torono. Jina a do roxo. A do roxo. Yo, xa ken da ko, xa na tu n da koti, because n do xanuwa. N ga munda o n daga kane. Ken ɲa ndi n koni ndi digame ke. Because ma yogo xa nan bogu, a ga katunu ken kon nan da, hara ga nta liŋa n torondi. Hara ŋa na awa Alqur'ana n payi. An na walla hinu yogo na n da konno soronda ni horomantan ko, na yogo na ni horsentan ko. Because noxunu yogo no, a na ti yogonu da ŋa ni ma nanti, afala ta'qiluna, xa nta haqqile kitta ba. Ok, nke ga na ti yogo dangana, an ta haqqile kitta lenki, na ta an dakka. Xa Qur'ana yimena ken konno soronda. An ta, xa an ta haqqile kitta. Yo, amma nan ni ke, amma nan digamu yogo nda moxo yogo di na fahamu. Ma, hari ga ma fahamu, i kilu na laga nan terinka. Ya, ken di, ken ɲa no nan daga do tuwaxu ke karaŋa, mo na tuwaxu sabatinte ɲa kita Soninkara, a na ɲi o xa na katu, awa, terene ɲiɲe ke kamma nanti tuwano ɲanoyi. An da ita an ga nta tuwanon kontindi, respect be ga n kamma, a ke respect ne ɲani. Ok, o Soninkara, dugudina ko hina, o ga n xawa hibe dabarini na tuwaxu mundu. Yo, a do na bogu soron pakilenŋa nanti tuwa muriye ke heti bonondinde ŋa. O tuwaxu mundiyen pedi bonondi, that's right. N payi mungunu topic ŋa, na tuwaxu mundiyen pedi bonondinde. Tuwaxu a ho sennen bane a na di, tuwaxu burenta di. Haranda ɲi i be tuwaxu ŋa na ɲi na ɲa a ga garante ɲa tu nanti keni garante ɲa yi. Ken tuwaxun xa na jamanen na hana, a na soro benu ga na garen ko, an da taxu a ni bogu me di. Nanti ke xalle ken tonŋu ɲa, ke xalle ken gare ɲa. I be tuwaxu ŋa na ɲa ke nanti i na hayano ɲa tunu. Ken xa tuwaxu ken o na hana nanti ke an da ri a na ti keni hayana ɲa ma ke i baxa ya ta hayana he. I be tuwaxu ŋa na ya jarande ɲa, o su wa ken ken na hantu. School, xo a na ken Alla nta bypass ni. Bypass ken ɲa ni xo na bonta na gori, Alla nta gori ni. Tuwaxu gume su nta duna di, a ga katu school n gori ni. Sere su ga da school n gori, a tuwaxu ke tuyinten ni jama yogo a da. Xo jama yogo na ti ke tuyinten ni. Xa generally, a na ŋa na tuwaxu, tuwanon ka huma me yi, a ra nta present ni no. Sere an ga la présenter duna noxu su nan tan ni tuwana ŋa. Alla nta school ŋorini, man nan dangi ti school ɲa yi. An ga ti a ga ra i ra nta school ŋorini. Yeah. Do you mean nanti school n kara su a ɲa kiya arabe n kara ɲa, a ɲa anglais n xara ŋa, because school ke ɲa ni xaran konpe ŋa? That's right. Yes. No wari no ŋa ni seri. Madarasa ni school ɲa yi. Awa, madarasa, arabu ɲa nda xiri ke ŋa. Noxu su ga di ga tini hibe ŋa ni conventional education. Ke ɲa na su ga ke be xara ŋa, conventional. Okay, special education ŋa di. Hibenu ga xo nanti awa ke daga catholique ka xo ɲa xara, ma ke daga islamu ɲa xara, ma ke daga wa ke hi hulani a xa conventional, ke ɲa ni an ga jamane ke be di, ken xannen sahe moxo an na ken tu a grammar ma, a da simple ntamma. An na mathematics tu, awa an da tu arabiya di keta ba, an da tu français di ma English is the same. An na wa science tu, awa, an na geography, nan daga ta yi mani nu keta, awa, commerce, awa, business management, an na daga ta yi accounting, nan daga ta yi keta, awa, biology, chemistry, awa, ke su na ke ɲa di. Yo ke, an ga da ke wara ga koni English ndi noxo sa, a sahanta manga français mandi, arabi mandi, Spanish mandi, Chinese mandi, Russian kan mandi. Ken xaranŋe na do ke ɲa yi. Xo, misale di, an ke ŋa na ɲa lemme nga Guinée Bissau, n ke nta encourage nan da na English xara. N ti nan na denge Portuguese an kan xara la. Ke ɲa nan na hana. Ken jamane terene ti ke ɲa yi. A ga na luppe ken de, hara bane ga na to Guinée Bissau. Jamane tana sere ɲa lini mara ya ranta mara ni. Ok, an da ɲi, an ga na ho xara Gambia xa ga hete English. Hari Gambia su ga nta yere. Jamane tana sere ɲa lini mare. Because luwa ke be i me sahante nga Gambia ta an ke lanta ɲana. Mana high school ɲa pass. Yeah. So a lanta ɲana. Ken da ko an ɲimme, an ga da député n konpe ke be, an ga gagné da, an ga wote da nanti gagné. Kun ga da luwa be taxundi. Ke ɲa ni mana grade 12 ɲama. An na katu ɲana yere tun ka ɲugo. So, xaranŋe, o maxa ti nanti, awa xo a ma ɲa, o na lemunu ŋorindi ke ŋa. Sere su wa munda, a lemme na ɲa président Barrow lenki, ma na ɲaŋa n buroda ŋa, ma na ɲaŋa ŋonkulu ŋa, ma na ɲaŋa n kisimare ŋa. Ok, président Barrow ko xantini nanti xaranŋe nda ken bonondiya. An ga na giri no Macky Sall ga Sénégal, sere su wa munda nanti hari da di kittun kini me yi. Ok. Xaranŋe ɲa nda sababu. Xaranŋe ɲa nda ken sababu, a ma ken bonondi. An na giri no ŋa ni nan daga wa Nigeria président ke Buhari. Ok, ke diraye nga sigi yere, an ga sere gabe walla sere benu fahamiye nga ma xoro, ku ŋurunu a na n bogu yere na yere toxo jamen da. An digame ke makutu, an ga ti ku benu ga ɲa kanan ko ŋa lenki, yeah, soru ŋa la hini pour i di nan lo me di, because i ga xara. Ke ɲimen. Ho dallante ma, ho ma gire ɲana yere sasa kundu, a ma dalla yeme Gambia. Ken xa a na kitabe ɲa xara ke be ga ni dina ŋa mufti menk. Ok. A ri ya yere, sere be ga lahi pour na wari bane. Stadium ke huguwa. Mari. Ay mi da ko i digamen noxondi. A ti i ga ma xara, i ga ma Alla toxon ko. Sere nta ri ni yere nan di hay. A ti i ga katu Alla toxon xa konno i xara. Ken sahandi. I da famuwa. Ken ɲa ni soron ga ri n katiya. Aha, a ga ɲi ken konno, a da koyen gelen xanne ɲa yi. A ma ri yere a ga da wolonŋo ko. A ma ri yere a ga da araben ko, a ma ri yere a ga da soninken ko, ma xanne tana yi. A da ko engelen xanne ɲa yi. Ken ɲa ni soron ga terinkana mi ga xannu ma gabe ga famunu, gabe hawa tubini da yi. So, ken da koyi nanti xaranŋe ke, it's very, very important. It is. A important ɲa ni pour o nan xara, o na katu kara daga yan kita. Yes. O nda xaranŋen ko soninkara hadi. O na ti lenki an pasu, an pasu nta daru. Moxo sere. Wori soninka lemu ŋa ro no xaranŋe konpe ŋa lenki. Bari harisa xoto ya harun karanŋa. Ken ɲa ni leɲa harun xaranŋunden ŋa. An da mani kita an ga konno soninkon da, i na kata famunu leɲa hare a xaranŋunden important te ŋa ni moxo be. Ok. Bori gabe balla, pour ni leɲa harun de ɲi xaran konpe ŋa. An da fama. So, an da mani kita an ga konno leɲa haren xaranŋunden naxa. Ok, n da simma an kati diga n bane i na n daga do ke ŋa hina. Sasa an pasu. O soninka gabe, gabe, gabe ɲaana di lenki ga munda ni lemunon xaranŋundi. Sere gabe ɲaana di lenki a ga da na hatu xaranŋen ŋa. Sere gabe ɲaana di lenki, hi be ga saxayi nanti nimise yogo a ɲaŋi ke maxa, i me ga maxa ra, xa i wa munda i ni lemunun xaranŋundi lenki. Sere gabe xa wa di, hi be ga munda a wa xo xaranŋen nan sabati o Soninkara. Ken nta hari ɲemene. An ga na hayi ke waxati danŋi bito 10 hallen ni n daga baden di Sabi. N ga daga Sabi gelli na moto n sigindi. Minga ille norono moto ke di. An ti ni bade ke ɲaŋi ke maxa xo marketing, soron ŋen xelli nanto wa n terinkana radio ndi. Lemunu ɲaani maxa n ga munda in xara. An ga hi be konno tonŋu ɲaani. Xaranbalaxu ke ɲaŋo ku maxa kayfiya yere. O ku sabi hayi yere soro ɲim gilli Banjun do noxunu tanana i ga ri golli o maxa boda ke yere. Nke yi me ga n xara, n pay taxunu no ɲaana n golli. So ken, sere be ga ri ni katti ŋa nati yogon da, o ri bade ɲa da, xa dugu bade ŋa na sanke bire be, o na ke hi kacca. Xa hari bade ke killen di, nan giri o ga salli hure ke noxu be o ga kata hurungallun ŋa, soro ɲaani n tirindini, nanti xaranŋen moxo. Ken da koyi, tuwaxun daxu ɲaano Soninkara, a dullen ŋoyi, a heton ŋoyi. Alhammi. Sere gabe gabe ɲaana di lenki a ga munda ni i renmen xaranŋundi. Xa alhaala yimmen ti yogonu maxa i nta tuwa ga joppene moxo be yimme. N da ke ya konni da abada xumbane soxuba ŋa. A lemme ke raga an da n daga school ŋa. An na koy headmaster ŋa nanti lemme ɲaani ke, bo government school nu ɲaana no. Awa, i nta tugene. An ga na rondi no. So an na walla ke ta, an ga ma bagandi su, a na hotu no. Le ɲaxarin gabe ɲaano maxa xaranŋunden di lenki, dano ga da simma wa moxo be. An ga na ke xaralla be nke ga noŋani, le ɲaxare be go maxa na Soninka lemme happu suntayi. Hi baane a ni mistake ŋa ta gaban gabe, yogonu xa yaxen nan xa jewu bakka do kun batte ŋa nanti wiyaxini. That is the biggest problem. Ken ga henga le ɲaxare be tu, a na Soninka le ɲaxanne be ga xaranŋa o ku banŋe ke yi. Ken ɲa n gabo nta Soninka le ɲugo be ga xaranŋa. Ma boarding school ke, boarding ke, ken da ko yawa, yigo ɲa n gabo nta yaxare ŋa. Xa n da ɲi day school ŋa na ɲi, a na yaxare ɲa n gabo nta yigo ŋa. Ken da ko yigo nda ke fahamiyen kita siri. Yaxarun nan xawa fahamunu nanti an ga na xara an value n kahiya, xo darja be ga ŋa kahiya. An ga yigu xa hu yogo walla bakka da ŋa an xarantan bali. An ga na daga manga duguta high school ŋa, manga da an college nda university nu ɲama. I ga na ti ken da ŋa ni daga ke munda, i me anti nan da soro nda ŋa ni maxa da simba i ke turiya. Ken dunge ni ke ba. Xaranŋe na ke moxo a na ho kappan value ɲa yi. Ok, an ga na Ami Bojang Sissoho wari a ga State House, ken kota xa do da la me Dibakunda a ga digamu no. Kun su ni hoyo su ga di value ŋari, nanti tuwaxu ga nta xi maxa i ma ɲi kiɲene yere. Awa sisa sawane walla wa terene do duna su yi, wa daga na julune saxu ma noxu gabe yi. A ga nta xa daga school kan, ken ma ɲi katunu ɲaana. Le ɲaxarun xaranŋe is very, very, very important. Hi baane a ni nke ken duga hi be kondo Soninkara da, ken ɲa ni i maxa le ɲugun xa toxo halle i ga daga na baki we ke baane. Because ken na society n xa bonondini. An da ɲi society be yaxarun ga na xara, a na yigun ma xara. Ken nta siri, ken xa su nta siri. Because a gabe ɲo maxa nanti yigun baane an xaranŋa, yaxarun nta xaranŋa. Xa legi kota ke, an ga na school system ke di, yaxarun ɲa n xaranŋa nan xoto le ɲugun ŋa. Le ɲugun gabe terene hane. An ga na America hatan binira hayi, i yigon su wa kaso. Mi wa duro ku gagene killen di. Because i bara xaranŋe ɲa yi, i yaxarun xara. Keta i ku yaxaru ku keta kanu na ku ɲa maxa, i di moto ni wa gol ɲa la sirun ŋa. I yigon su ɲa xahun ŋa. An ga na wo bamanu hay, kun careti babu yaxare ɲa nda sara xoro ku ɲa maxa. Xa i hatan binnu ku yimmenu ku, a hinnanten ni siri. America hatan binne i majority, kun pete har baane, i yigu, i yaxaru ɲa ni ho sirun ŋa. Ho tana yaxaru ku an xara, i yigu ma dunŋe xaranŋa. Nda layini ŋara ga katta Afrika. Afrika lenki yaxare ɲa n xaranŋa nan a gabe nan xoto yigun ŋa. Ke ɲaŋo maxa history yogo ay ta i ga tini Afrika o nta dunŋene yaxaru nan xara, o na yigu ɲa xara, ken ni ken bire ay. Xa lenki, school su an ga ya ha yaxaru ɲa n gabonta yigun ŋa. Gabe tini a nan ti xo yaxaru ɲa population nan punu yigun ŋa xa kempe. I lemunu ku gabe yigu ku kun daga na tere ya ɲa yi. Yaxaru ku high school nu ku i ken. Ku benu ga daga na school ke, ku ɲa lene luwa nun taxundi jamanen. Kun xa nta luwa taxundini hi be ga nta siri ti ya. America lenki, an ke ga na kine ŋa, an ga na a ma ture, an ga n kitten kiɲana ɲaxe. Luwani benu ga taxu, ken nta siri to ku yigu yi. Ok, ho tana he, yaxaru ɲa ni hin noxondi. Ho ho ga dabarini wa taxunu xalibe ŋi maxa, i xa wa digamunu ta i na sigi nanti ke ya ɲaana. I mese ladies first. Exactly. So, ku wolle ɲaxar ku benu bane, bane ga xaraŋa sasa, mi majority nga xaraŋa. I xarini kullu anu haraxuwa, kullu anu benu go maxa ri na ɲina liɲa moxo de, an ga na katiya. An ga na katiya Amerika ya xaraŋa hibe ga ɲaana ŋa ke ɲa lini ɲaŋa ŋa yere. Yo, ken da koy, xaroni hilli suwa xaraŋondi. O sere bane wadi, awa, o Soninkara nke ga da a daro moxo siri. Mame sere wari a na ɲi a haqilanten ga ni a ti xaraŋen karaŋa. Ke ɲa ni Basiru Jawara. A re ɲugunda le ɲaxarun cu xaraŋunto ɲa. Made ma a re me walla bada nanti xo ke hayi awa, a re me ɲa hayi ke awa, taxun grand place ŋa nanta ma xaran bada ma wari. I yogono wadi da le ɲugun bane a xaraŋundi, i yogono xa da le ɲaxarun bane a xaraŋundi. Yo, xanda wara ken di hilli suwa xaraŋundi. A na ni xaraŋundi xa nan daga ma, awa, university level. A na i ga golɲa laxa xoroŋa. A na xa ni modi le me, a ha bani may sugu me ɲa sabi. Yo, kemme, an xawo na ɲaxe do ke ɲa yi. Ok. An ga na hayi o Soninkara xasi gume be bane bane godi ke jamane di. An ken gabe gabe ɲa ni. An xawa kun xasi gumu remu, ku ɲa na an xawa i na ɲa xaraŋen sembe wutano ŋa. A na i di remu ku xaraŋundi Gambia yere mi ga dugu tana school nu ŋa. I na dangi nan daga PhD nu ŋutu noxun tananu ma, awa, gelle hari ga ma PhD kita i da bachelor's degree ndo, awa, master's degree nu kita. Xa kun gabe an taxunu kete i ga ti na xaraŋe ma ɲa. Nke ga da wari moxo be Misa Sisoko, o da nke président be keta ga ni saran xulle ŋa Adama Barrow. Ke ɲa nan xawa ni ra xello o Soninko xaranpindi. A nanti o na o re ɲugun xaraŋundi, a do no re ɲaxarun xaraŋundi. Because a ken ŋa na digamen ko ta bane, ken semben nan punu. Awa, o ku ga na ko ta gabe su. Ok, basu he an na araben xara, xa araben xaraŋe a school nu ŋa. Basu he di an na Qur'anan xara, Qur'anan xaraŋe a school nu ŋa. Basu he ti nanti an da hadisun xara, hadisun xaraŋe a school nu ŋa. O ku xara la ke ustajun naxati a no maxa no. Hibenu gollen ga ni na soron xaraŋundi ya wa Alqur'ana nun do hadisu nun do sunna nu ŋa. Ok, sunnan kitabu ku, xa benu i gi xaraŋundini, a na ɲi West Africa Islamic leader nu ɲa n taxu na i sagara, nanti lemine nan xawa ke a xaraŋa, a wuyu ŋa na ke sigira yi, an da kiye ke sigira bane, an xawa ke noxu a xaraŋa, an da kiye ke sigira bane, an xawa ke noxu a xaraŋa. Amma nan peti nanti school nun da dinan xoniya. School ma dinan xoni. School ma ho sere su xoni duna di. Gabe mistake kinten ni ken noxo ay. Ari hasandiya. Ya, school li ke ay nan bogu hi lawan tanpinundi, nan londi hi tongun tanpinundi, ma hi gottundi. School li ke ay na an système ke sirondi. Because an ga na hayi, hari Adama ga yanqa duna di, ken bire hari ramun ta yi, sakkati xasina ya maxa. Keta Allah ti malaika nun da in sujuda dangani. I to kunta sujudini keda, because an do ku taga bakka noro ɲa di, an xa da ke taga bakka boto xa ɲa di. Allah ti da Adama tuyindi, hinu yogonu toxonu. Awa, ken palle, a ti malaika nun dangani, xa da ku hinu toxonun koni nda ba. I kora konno. A ti Adama na ko, Adama di ko. A ti malaika ni ma ko na xa da nanti nga hibe tu ke duna de, a do kammun do ɲiɲen de xa nta ken tu. A ti ke ta xa sujudi, i su gella ga xoti ya tuwaxu ŋa ta i su sujuda dangani. A da i bara, xa gelli a tuwaxu ke, a ga da examen passé na xa, Adama ga xoti ya tuwaxu, malaika nu ku su sujudi. Ok, ken da koy keta, gelli duna joppe bire, a da tuwaxu ɲa denge kane. A da Adama gaɲayen po hana hana ɲa ti tuwaxu ɲa yi. Yo, ken di an xa, ken tuwaxu xa heti nanti awa, hitana su ya ga heti a da a tuyindi toxonun ŋa. Ok, an ga na hay Alkaba xa ga sigi. Alkaba Ibrahim a do Ismaila ga da sigindi, kun xa i ga duguta i ga da duwawunu benu dabari. Duwawu ke noxon di, an na walla hibe ga da tuwaxun koni. Ya, وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة. Ok, an na annabi xeyfa, ko an na annabi ɲummun xeyo soron noxon di, hibenu gi tuyindini bukkinu ŋa a do kitu moxo ŋa. يعلمهم الكتاب والحكمة. Ok, an na soro xey katta o soro ŋa, An ga kubenu xeyini kate, a na mbogi yimmenu xa di, a na i gi tuyindini kitabu ŋa a do kitun tuwaxu. So, ken ɲa ɲa Ibrahima di ren ɲugon, wa, duwawu mpananŋa i ga da Alkaba sigindi. Ken di, waxatin taxa gabo. O ga ti, o tawo Soninkara da. Hinu wano ŋa o nta xawi tokko halle. That's right. O ga da n tereni kubenu, kacca noxondi an di su jaabi. Bari waxatin taxa gabo. Ok. O da xaranŋen ko. Tuwawu muriye, a ɲa kara su daga. Moxo siri. Pour an na kita, a na yi bitten ta ɲini daye. Nda sima ke ŋa na yi, peace do stability ŋa na yi a ga sabati. That's right. Jam ŋa na yi debe noxondi, kanne ŋa nta debe noxondi, an bakka, an nan daga, an nan li moxo su dambe galle ŋa nda, pour nan daga an pajunun topoto. Recently, o da wari nanti Soninkara fitna yogo wano ŋa, kebe gani, biti gambana o ɲa ya do, horen do xibaru kundo, a daga ɲa ma gajaŋe ŋa bakka, ma kitu ŋa kiɲene me, ma yonki ŋa bakka ken noxondi. Ken di, sasa o, ku fitnanu dambu. Kunna mani bonondini tuwawu mundiyen karaŋa, i na mani bonondini? A na hi xore ɲa bonondini ya wa Sisoko. Yes. Pimpo hana, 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 xirisu ŋa na hitinan kita, lemunun terin keneya. Awa, i xa lullanu ku ga recordunu. A ga ɲini di keta, a na ɲi, a ga nta bakka. Ku mene hitinanu, an na walla area nu ay hibenu ga ma daga school ŋa. Because duna dangi ke de, o ga 2018. Jamanu nga me hutunu technology, science. Soron do spacecraft nga segene nan daga kammundi na xasu, tummi ya no, yogonu wano yimme na sine ya kammu ke di. I ga hi yogo kesen kita i da na ri katti soron ŋa. Soron ga taxuni i ga wa hi kurumbo inventini. A na hibe badaga mari duna di na ken bagandi ken na hanna ɲi xa mobile no ku application nu daga na. Exactly. Soron ga taxunu a na hibenu ga avion ŋurundu, ɲa xaranŋa. Awa yogonu wadi kun ŋa gajan ŋabiyonun dabarini wa gagana do duna suyi. Yogonu wadi kun ŋa xaranŋundini university nun di, yogonu wa me xosono ni remmunde ŋe best universities in the world. University me ga nta duna di. A na wo ku soron ga rini taxu ti komen do hore in this world. Lenki. A hinnante ɲimme yani, a na ɲi nan katu hari ke, ko a gadin tirinda ya daga, nta mundana ko. Because duna dangi ken level di ya. Hari na la kello ken diga ndambe di duna dangi ken di ya lenki. Nanti yawa nke an pasa nke ŋa. Ma ku an paso kuyi, ma o ku an paso kuyi. Nke maxa duna dalla dangi ken di. Yo ken di nta mundana hari time wa waste ken di. A ɲa hinnante ay ta. A na ɲi ko, a na ɲi o ku community nga taxunu nanti ha koma ku do hora ku lenki. Nda simman xawa, sere su ga duna di, an da simme hi yogo, hi be ga important nta nan dangi ken di. A na tuwaxun cagana halle, yes, xo an ga din tirindi noqu be keta. Tuwaxun ta kitene noqu ya ga tenkuye nga noqu be. Tuwaxun kitene sabatiye ɲa di a do community be tenkunte ŋa ni. Awa, a liŋinda me hari mansa kunda ke ga na school nu benu taxundo kara, in xawa i na kompo yogo sigindi no ŋa ni, a na xara moxonu ku ga ɲini hi be di. A na kompo kuni kompo siru ɲa yi, a na i na kurando jilla di, a na kunti canu benu ga no ŋa ni, na ɲi bire moxo sirendi butten nan saxu. I na katu lemnu xara. Exactly. Lemunu ku xa ga na ri kun xaralla, ya do i ga na ri kun kompo i ga ni wari, i xa na ŋanniya siren kitana de, jaxu xa da xara wara wa ɲini kumenu di. Xa hinani hi ke hay moxo be, a na ticcanu ku ga yogo kandi, ken ga i birandini ma xo sadaka ma, manna de xo de mande, a ga na har to i ma xanda, Lemunu ga na xalisin kahu. Yeah. So, ken peti good idea yi. An xawa government ke na duran quotas nu ɲa sigindi da. A na ticcanu ku butten ga saxa noqunu benu yi ga na ɲa di. A na i na yigandi suru ɲiga, a na i nda toyi, mobili ŋa no i me na ra di, na daga jare, i na i lerini. Xara moxo, xara lemmo ku ga na daga, i na ɲi kebe gi xaranŋuni a moxon cirendi. Ken ɲa ni me hari soro benu xa ga ma xara, i na katu motivate ni nanti ku benu ga hay xaranŋundini yere because i daga school ɲa i ga xara, i moxon pa ga siro. There's a possibility in xa ga ni lemmen deŋe ken xara layi, a xa ga na xara ma ga kiɲi place ke, a xa na ke layi fundambe a kitta. Ken is very important. A sage xarallanu benu xa ga na sigi, an xawa wona xara moxo foranto ɲa kita hi benu ga xara, ku ɲa n xawa xaranŋundini. An ga na hay ga tini awa, early, I mean, early children development. Awa, ken ni huwa hibe gan xawa leminan buccu nun xaranŋundini. ECD. Xo hibenu ga xo awa nursery school. Xa ke da na walla to karanu banŋe, because o soro ku gabe ga nta hotu school mpindi. Sere su wa gilli na ɲa teacher ŋa. Ken ɲa sigi na xosa dalla na yi nta katunu hotu. Yo an xawa ŋa na xaranŋundini yere, a na ŋa mundana hoye nursery school xaranŋundi Kombo yere. Ma duna no xosu wa ngelen jamanu kudi. An xawa ECD certificate ɲaana maxa, i na ŋutu nan ta na kulle munu xaranŋundi. Ken xa nta kitene, ma ŋa na daga college ŋa, teacher ŋa xaranŋa noxu be. Ken xa ɲaana horoma ɲa di, a do sabariyen do tenkuye. Gelli be ga na munda nan ti na primary school ɲa xaranŋundi. Ho xa wa na i ga tini primary teacher certificate, PTC. Ken ɲa ɲi na maxa na government ŋa da kina ŋa nan ta an ke la wa primary school xaranŋundi. Xa nta i ŋa na ta an ga xusa daga yogo jabati na la ta xo na xa school nda ga xaranŋundi. An ga na da ke kun ke da kulla wa primary school xaranŋundi. Hibenu ga na daga upper senior, hibenu ga na daga upper school, ma upper senior, upper basic school. Kun xa ho wi ga tini awa higher teacher certificate, HTC. Yo ken xa da capacity nkini kun ŋa nan ti ra kulle munu xaranŋundi na na i na katu ho tuwaxu kita ken. Ya. Gelli benu ga na senior secondary school keta, kun na biyen kita, hibe ga xo awa university degree. Ok, ken, an ga na yi kun ticcanu tuni ka huma i nan katu i xaranŋundini kun xarallanu, i manna i comfortability ɲa kini xa yi. Because ku xa da sina gabe, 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 ɲa ɲa i ga xaranŋa hinani, sabe ga graduate ni. Na li daga college na kun tuwaxunu kita. Na li keta na, i ga na kun kita keta, an xawa i na tuwaxu ken na han joppa. Ken di an digame ke noxondi, an da tuyindo nanti, pour xaranŋe na liŋi lemunun da. Yeah. Mansa kunda nan xawa demande ɲaana, i na xaranmoxo ŋari aliha sire ŋa. Exactly. I ni wari nanti yonkin saxanten ni i ga noxu be i sire ɲaani. I comfortable nten ni. I na maxa tu, xaranmoxo ŋari nanti a wa tawodu, a wa simmene nanti, nkin xawa tele ba koy. That's right. Debe ke har baane nta yere, hay ke golle manage ni baane. Ken ɲi. An ga na ke mugu xaranmoxo ŋa, a na ke, a ken na mani rono lemine noxondi, a na koyi na nanti, ku ga golle be, ken ni ke xaraye ke na ha, an ta ha sobe. Ken ɲi me, ken ɲi me. Ken di an da ko nanti, digame ke be ga ni, koyi, an ga na katunden joppana lemunun durun na ha. Yes. An na joppana xirise ɲa. Yes. An da faamu. Watunde ke ga na ra, ga na xaru. A ga ri katta lemine be, a na tu nanti, i ga ke katta do ke be, hayranin ke ha katu do ke ŋa. Ken ɲi men. I ga na bogu ke di lenki, kumbanen ta ha me illa. Ken kundu ɲi men. Hari a ga na yi, an ma ha kiɲa hari, an li yan pa ke maxa. A na tu nanti, jane ke kiɲe gide ŋa, ke ɲa sembe na ke ɲa nan xoti ya, bari a da ke ŋa tu. Kumbanen ke ta ha ke mi da ba, sakati ke be ko tentin pate ŋa. Ken ɲi men, na do ken ɲi men, na do ken ɲi men. That's another point. Yes. N da sima. Koy xaranŋe ke nan daga nan li o ga hosu komo, konno. An da tuyindo nanti xaranŋe ke na hanŋaye. Ama ho bonondi. Ken di sasa. O na mind game play honne nan ke ɲumena ha. Okay. An da ko nanti xaran kompe ŋa. Lenɲaxaru yampungu leɲugu ŋa xaran kompe ŋa. Sasa o ga na misalen lidi sasa. An da ko handi ga men xana on nanti kusun xawa xarna. That's right. Sasa n ga na misalen liti, o nan sanga tan honne. Yeah. Leɲugo baane wa maxa, lenɲaxare baane wa maxa. An da nabure buccine kita pour na baane a xaranŋundi, ku soro illi noxondi. An ken simmendi, kannen xawa rono xaranŋe ke, baane ke nan toxo kandi. Ken digandan be, jaabinden na lingi sere gabe dangane xa, a ra nta jaabini kundunga in intellectual world. Because xo i hilli sura wa xaranga hare xasi gantama. Because the government ke school ke suni free ɲa yi. Yo n ga na a jaabi kille suri, a ke la wa ɲaana ɲimme ga da simma moxo be. Xa n da i ke ta, it's a free education in the Gambia. Ken bire a ma jarende na ken digame jaabi. Because la wa leɲugo ke xaranŋundini gelli primary school to ma senior secondary school. La wa leɲaxare ke xa xaranŋundini gelli primary to ma senior secondary school. A na yi ma hotu ga hohoyi. Ken bire a ma jarende na ken doxo jaabi. That is exactly what I was expecting. N da ke ɲa expect a ma. An da jaabi n ga la, an na jaabi moxo be. Bori an paga da sensitization tana a ri ti Soninkon da. N ti na lan tirindi, bari ke digame haga da tirinde ke bagandi. Ok. Nan tirindi nanti Soninko i ni renmun xaranŋundini kan moxo. A na yi kebe an ga da tu nanti naburen ti ma, an paga da koyi nanti xaranŋe jamane ke noxondi, xaxu ɲa ni, o ga ti xaxu ŋa, hari a ga na ɲi xalisi ŋa da, buci nunu ani. Kebe ga ni launching do, buku xobe do, ana fam. So, an da tu indo nanti xaranŋe xaxu ɲa ni fayda jamane ke noxondi. Keta mani han toxo sasa, Soninko ŋa duru xotono, i gi renmun londi ken xaranŋe noxondi. An na mani kita an ga o xirisu ku advice ni. Ku benu ga tawo nanti lemnu ku nan da soxo gunne ŋa, ke ɲa n pase nda i nan daga xaran konpe ŋa. So, an na mani kita an ga kondo ken kara, ku benu ga da hoyi nanti, lemmen nan da soxo gunne ŋa, an pasunta an daga xaran konpe ŋa, an na mani kita an ga kondo ku benu da. Na tu indi a nanti education ke ha a ne ɲan. Duna haraxiya. Duna ga na haraxi, mannan paraxi da batte ŋa. Duna ga haraxi kille be xadi, a ma haraxi nan giri moxo sirendi, nan daga moxo burendi kempe. A bogu moxo bure ɲa di, nan li moxo sirendi. Du o ga ɲi birene moxo be a haraxi. Population sada ga xorono, debe su soro la soxono hari i kara ɲiɲo kuyi. Mpay hi ke tagu man sende ŋa no kara yi. Xa kara ɲiɲo ku xandi soxo xana kata xa du birandini. Population ŋa na xoro, xa kara ɲiɲu lanta xa birandini. Ko si xa sere ke nanga mun gabo. O ganni ganni o bire moxo ke. An ga na ti sere kunda n bire kundu ŋa ranta ɲana. Biko sere kunda ga na bogu nanti soxono, ay soxono minna. Biranta. Duna haraxiya. An pakkile ŋa xoto xoto ken fahamu a nanti duna haraxiya. Duna ga na haraxi mannan paraxi da ya. Ok, o ga ɲi birene moxon dambe ke be di. Awa mati basuni. Xa an ga na to n bire kundu ŋa danki ken xote xote ɲa no maxa. Because a ranta possible. Sasa an ga na hari taxu sasa nan danke maron soxono karanu. An ga na dugu tana maron boto key. Lemine yogo ga na ri golli kombo yere. Nanti wo mason gollu do hoyo go dabarni. Ke an ke ga na boto bana kita, kella wa ɲana imana boto no hilli xoboy soronda. Ho tana he duna an paraxi, technology li, science li. Yogonu da tuwaxun kita, i na jabandi bucci nero i soxo ho ŋa. Awa, an na wara na xoro kurmana, lemmen gabe gabe n bagandi. Awa, ke maro na gabo, i ni du birandi ta Europe nu do America, ma kutte nga toxo wana i na xey katto kuye. Ok, American ku inta hasoyi. In kolla illintiya, in kolla bani ken. Inta ya, i da tuwaxu ɲa modi su gemu kiya di nanti tuwaxu. Nga ɲi America. Nga na daga America meeting nundi, nda family n siroyen konno. Mister Sissoko i na ke ya konno nanti i su xara. I lemunun cu daga university. Family siren koni ni ti Kenya, ko i su xara, i su daga ma university nga yanka. Keni doctor ɲa yi, keni ke yi, keni ke yi. An ga na la nke do, ke time gaben to maxa nan daga ken story ya. Xa the best thing is, Kenya ni duna haraxiya. Xarona lemunun xaranŋundi. Ke sababu da lemunu kuno xa life n paraxu. O kara danku debi dinkanu ga moxo be lenki, an ga na daga nanti xaso nga na kara, sere su di xasun tuga don tarini, kellanta lagari. Alright, ke ɲa ni ke ŋa, bawa, o na killen kina nan sare, waxati ke haga to, minti no sikki ay tan. Ok. An na sare soro ŋa, inshallah, o no programme ke so, inshallah. Ok, nga soron cunno warini, awa, kellinginda siri, awa, nga Alla ɲagana, jama debu xoro be no ga xo gara woli, Gambi Sara, Allun Xare, Kulari, Demba Kunda, nan daga tay Sabi, kunna Senior Secondary School nun kita. Awa, sage xadi Basse, a na yi University of the Gambia ni, awa, i campus den, yogo dengeno, hibe no go lemunun xaranŋu di na tuwaxu sobe kita, ke ɲa ni digamen ŋa, اللهم صل على محمد وسلم. Ke ɲa ni ke ŋa, mare musoninko, watini xana nuwari siri sere su ga tawo an ga do haye lenki, o ga da kebe kalca ke ɲa ni xaranŋe a ga na habe, a do fitna a ga hibe bonondi xaranŋe ŋa. Inshallah, mo ga da hitana nuriti xa da ko yeriye. Xana mahamu nanti koran biren programme ŋa ke ba, ani Allah wa hikinna hay, kebe an ga da nanti a warno in kolla noxondi, a wa famiyen litini. Inshallah, wa Boubacar Diawara ko ɲi na adi dimbayan so, o wisu ko ɲi kebe gan jeja tomato paste, ku benu ga di kitelo programme ke wure. Inshallah, watini woni nuwari, sere su ga ni Soninkan lemme ŋa nat nanti Diawara. Boubacar Diawara yani sere hana be ga da dabari kendi Soninko xoron su huda a da dabari ti hube ke ɲa ni Soninkaxu ŋa. Ken di, inshallah, o wa Abubakar Jawara kuɲini a di dinbaya su a di gida di xo nu so wi su kuɲi ti toxondi jamu ŋa. Ken di mare mu hay sar ne xa yere ma koyeri ke be ga ni tenenge su ga na wutu mexen 6 ŋa katta mexen 7, a do alhamisa su ga ni mexen 2 katta ke be ga ni mexen 3 ŋa. Ken di mare mu wasi ke xa dangani yere ma koyeri. Assalamu alaikum. Papa, ya lele da wo hanane ko. Jeeje tamaate rek mooy sama secret. Nga ne? Maa la wax li. Kon nag jeeji réew mi, ñam leen li ma ñam. Ak jeeje tamaate mooy li wóor. Papa, yow, caali lekk.